kanalıma hoş geldiniz. Ben de Güneş. Bugün yatan sefer size tanıttığım slime'larımı karıştıracağım. Ve karıştırdığım slime'ı da bu pakete koyacağım. Evet, başlayalım. İlk önce yeşilden bir parça alacağım. Çok küçük parça alacağım. Yani şey olmasını istemiyorum. Şöyle kapa. Sırada kırmızı var. Güzel renklilerim benim. Evet, yan yan koyuyorum. Ay. Kapanması da zor, açılması da zor. Bakın. Şimdi, yani yeşil de koydum. Yeşil oradan pek belli olmuyor ama. Şöyle koyduk. Sırada geldi sarımız. Epey bir zor açıyorum. Açtım. Ama bu sefer kolay oldu. Bakın. Evet. Bunun güzel bir slime izi bırakacağım da. Yani çok değişik bir renk olabilir. Belki de olmayabilir. Sarı ve yeşil karışınca ne oluyordu? Hiç hatırlamıyorum. Şimdi evet yapalım. Evet arkadaşlar, şurada 3 parça slime var ve ben bir parça daha slime ekleyeceğim ona. Evet, hazır. Bakın. Ona bir parça da slime ekleyeceğim. Bu da ekledik mi? Bundan az bir miktar ekleyeceğim çünkü bu biraz bozuk bir slime. Hani değişiklik katacaktır eminim ki. Küçük bir parça ekleyeceğim. Evet. Şimdi bakın, gördüğünüz üzere bunları ilk önce yeşil, kırmızı ve sarıyı birleştirmek istiyorum. Turuncu oluşuyordu. Turuncu renkteki bir slime'a ayak atıyorum şu anda. Evet. Ayrılıyor, bunlar birleşmiyor nedense. Evet, şimdi yeşilimizi katalım. İçlerine şöyle karışmıyorlar, nedense ayrılıyorlar. Bakın. Evet, aslında benim istediğim bunu test etmekti. Şey yapmayı, karışıyorlar mı karışmıyorlar mı bunu test etmekti. De karışmaları biraz uzun sürdü. Ama şimdi de parçalandılar. Güzel bir şey olmadı. Evet, güzel bir şey olmuyormuş demek ki. Slime'ları karıştırınca anlıyoruz ki güzel bir şey olmuyor. Bugün de bunu test ettik. Bazıları slime'la karıştırmanın güzel bir şey olduğunu düşünebilir. Ama ben asla öyle düşünmüyorum. Bunu sadece size test ettim, kanıtlamak istedim. Bu yüzden yaptım. Başta bunu açıklamadım. Gerek duymadım. Belki olur diye. Ama olmadı ve ben bu açıklamayı yaptım. Evet arkadaşlar, bugün slime karıştırınca güzel olmadığını gördük. Bir dahaki videolarımda görüşürüz. Çıkmadan önce abone olmayı unutmayın.